Dongmukak Forest Land alongle keparlo adim Bandhan pu area malom Muslim akhei atum aphorun aphorun lo hem chikimsi cherai damthip. Dongmukak Municipal Board angkang keparlo Dongmukak Forest Land alongle adim aphorun aphorun lo Muslim akhei atum ahem chikim damthip pen ajok madu asong atum penta kelang dam kahumri dam kavedet pen ajok. Lapusonsi pining 2026 asengkan arni anke Muslim akhei arong paman pondet ajok rong seng pondetlo. Hadak Muslim arat kadokave don 50 sose adon aphai doji lapen bang 500 ansose amuluk doji pusi hadak kedo Muslim akhei atum aphan karju pon ahut chethan pon. Lasonsi Karbi Student and Youth Council, KSYC Central Committee lapen Howraghat Regional Committee, Dongmukak Branch Committee, Denarong Branch Committee pen chenglok do-an klem pon rapet atum chingrum ponsi labangso ajaimek deng ponsi Dongmukak Forest Land alongle adim puthot kepajok ponji aphan KSYC Central Committee konchunbang akehai Edison Tokbi lapen klemdam rapet ari sangho do-an atum adim aklong an humri damsi puthot labangso alongle along prapjin pen ketharle eviction ponserakji aphan notice mate poster tardamsi hithi malom tovar malom hem arpong adon ri malom poster pabon damsi sodak pen pachini ponsi prapjin pen Forest Land Bandhan area alongle Muslim akhei pen chenglok Adivasi pupe madu akhei pusitame prapjin pen eviction ponserak nangpo pusi Edison Tokbi ahin pherangke athengno lamthe pachini pon. Tangte alanglitum nangkapachini pon alamthe le arju pon senang. News Desk Report, B News 7. Team Karbi Student and Youth Council CSYC pen KSYC team pen itum dak Bondhon arong lo, Bondhon gaon pusi dak pulo, ladak ke Dongmukak Range arlo si puri lo ho, pini itum dak nang visit lo, dak nang visit pen theklonglo itum dak minimum ladak 50 houses bak do-i, eke dak population bang 200 plus bak doji dak. Asin theklonglo ladak bang penang an ladak amum chai atum pu nangkok lo he, kono akelang set alam ni penang an latum itum ka inglong so pen abahere, ne mum chai atum dak nang dolo. Sitame latum don chingkilonglo kadokavelo sitame ajir dingklu pen kosonsi ladak kedokok ma pu atum hung thuhaklo. Lasi non neli kachiningri kangtung ma Forest Department lapen Council atum do-an aphan ta neli dak pen chiningri kangtung ma lalo. Nanglitum nangli methang akam cheklem ren, labangso atum aphan kosonsi eviction thekji ma abang nanglitum aphan chiningrilo lapen itum don chingki thulong ma ke dak inut banghini atum abang ke alanglitum choksi nangtoilo putangte dami pusi alangtum abang nangchechakdunlo lapen nangchipudunlo, nangchethandunlo. Lasi nelitum ahin pen abang ke lalo, sodak pen nanglitum aphan chiningri abang ke lalo, atum aphan plung petik abang ke nelitum abang kachesong abang ingtontelo. Lasi nelitum ke maintenance ra chirui re lapen ladak si pen ma pulo. Forest land abang ke ladak Dongmukak Bondhon gaon pen chenglok pen kaprek Karbi Anglong do-an matame eviction nangji. Anke ison alam abang ke lalo. Penang Karbi atum manghudet thai forest land along kedokok ajo nangtum kopi pusi keklemlo pu ta manghudet thai. Sitame 2006 Forest Act aron ateng along tokdaklo, inglong aso atum aphan ke ladak dolong pu alam ke forest land arlo tame dolong pu alam pudaklo sitame ladak non la ilitum pen inglong aso pen abahere la mumchai toho Bihari Bengali atum aphan pu tame alangtum aphan kelot vel lasi tongsekot pen council atum labangso step abang komantu si kedeng ma itum ahin pen nangchinilo. Tongsi dengde putangte kachesong abang ke ahiring tangrakpo, itum kopi step ma kedeng ke nungke chesik dinglo. Non joike dhut jongsi itum eviction step pute mo iphu phu adin ke eviction ilo lapen penang an atum ilitum pen non a-ove atum kopi pusi kesung phone nangrelo te penang an atum a-ove atum ke chokchedet ajoksi dak Dokmoka ta non ke phone nangrelo abang ke chike se usa nangplengsetlo. Mondol SK atum ke chokche ajoine si non ta penang an ladak forest land pen abahere atum ta patta ahut ta long thopthop detlo lasi ning duk abang lalo komantu lo lason a-Karbi atum ke kengpo. Song atum chesongpo, kaita lapu nangchetonglo kechokchelo Karbi atum an ke aning arlo che anuttin along ta donangpo je keche kebe aphan ke alongle kepe do tangte emethang akhei si kevirpo pu anuttin abuji nang sitame penang an a-ove atum abang ke chokche ajoine penang pavir kuklo, nanglitum aphan nangkipu pu alam tame non nelitum a-ove ke sungkrunglo lapen eso su ke sungpiklang non ateng damtor pute lasi Mondol SK atum aphan chiningrilo. Klemlo, klemlo, lake klemtang pu ta chepakeng jongsi chekengkedet pute mo la patta ahui kepidang ingtonkok pute nanglitum aphan pu tame photo, nanglitum aphan athengno, bojar hiti along tame tarbo. Pini abang tame, itum hadak alam khan along pu tame itum chesonglo, labangso along, alam khan aphrang Mensing Taro abang jorlo pusi pu, tapi jordet pen, hala Samuel Ronghang abang si kedamdun, laso Samuel Ronghang abang non ke cherai dure mati manghu thuhak non atum abang ke. Ke hala adung abang ke Boronson Sangma, Taro Fry principal. Ke la idon abang ke komane inglong aso atum abang si, inglong aso abang, patta, ka Inglongso PN mat halatum amen mesi patta endetlo, lasi anuttin dak kechokche kedolo. Tame kepachepakeng apor dolang apotsi anuttin dak chepakenglo, lasi anuttin aphanta Ronghang asangho punon, Sangma asangho aphanta choningdilo, dak pen lam klar abang kopi apotsi kipidet ma pu lam klar masi nang netum abangke. Karbi Anglong arat netum pini KSYC song thai, tame netum ta Karbi mati. Anuttin aphansi Karbi aphansi karjap pilo. Song abangke just enlok chot, netum song chepathere tame anuttin a-Karbi aphansi karjap pilo, lalo neli lamthe abangke. Accha nangli kipu, hala Karbipi enlok pen Karbipi amen pensi longle kenam pu. La kechoklo ma? Karbi along ke la Karbi angbong abangke, Karbi Anglong angbong abangke laso aron abang avepon. Je bang aso amonit si ka khei aso aphan en pen amen pen longle kenam pu photo sop tak le paklam. Kali laso apot abangke 2020 aningkan council pen chepara-elo, sami action abang en-edet lalo. Council jumjoksi action en-e putangte netum rat atum ke chesong chot pensi thek chotpo. Lasi labangso alam alanglitum abang che-utilize noi. Arnivang ma la tangka, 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 tangka aphi kat ra chok kelo council atum ta. Mane la joike, joike an abang akam abangke nanglitum klem thap si nangchoningdilo. Nanglitum abang chematha rije, nanglitum council aphan nangkelang selet, ho BJP government aphan nangkelang selet pu alam abangke klardak pen nangpachino je. Itum Karbi atum kengno putangte anuttin ta nang ta Karbi lo, komatne ta Karbi lo, tim keklem kedam atum council aphansi itum chiki nangkok apot, council atum jongsi klemkle pute itum chesong chot pen apar ke pele ke thekthelo. Nelitum karju ke hala Bangali. Nanglitum la Karbi arloso amen ke-en pen longle kenam long ma longle? Hala sop tebak. Longlelo, lake klardak alam longlelo, sitame ma lake chokche ke. Patta ke Karbi si pilo bo, mondol si, komatne mondol asi, laso apot ribom la, komatne jongsi mondol Rongpi ta ho Taro atum jongsi keklangtanlo putangte, labangso photo abang klarak pen, tar-ak pen abhiri belek avelo. Halo. Chorolo. Te Bondhon arong along, la aron re pen kedo atum ningkan ko-an bak aphrang pensi kedolo lapen adon aphai batbom asonsi nanglitum theklong ma? Lapen voter ID kedo lason do ma ladak? Dak alangtum nangchethan ateng pen ke voter ID ta do pu, sitame netum abangke arlo damtut pen check dam ra ke thekthedetlo. Lake department atum si anuttin nangcheklem nangpo. Lapen batbom pu alam abangke bang aso aso dak pensi che-enbom chedobom konat pen kevang apot voter ID ta ajat atum utor hola dak, Nilbagan si dokok titik pu arjulonglo, lasi lahai apot abangke pini pen ke nang dak kevang abangke an angton alam abang nangchini aphansi kevanglo. Lasi dak chini abangke non abangke forest arlo si dokok apot lapen forest arlo badet dak ke Sixth Schedule arlo pinak apotsi alanglitum department atum jongsi cheklemlo putangte alangtum dak kedamledetji kali. Dak department atum jongsi cheklemkle pute damdetlo. Alang department atum klemlo putangte alanglitum kedam aphan ke chesik dingsi dolo pu alangtum nangchepudundaklo. Te ningkan ko-an aphrang pensi alangtum dak aron re pen kedo-iklo? Latum ma la chethan ateng pute latum ke, mor, ho, 100 bosor aphrang nangchethan hailo, sitame dak ke kali, ilitum chinidunlang, lake ningkan 15, ma keder keder bisi bisi ningkan 20 bak si dolang dak ke. Don ko-an dak dili? Dak ke 50 house bak dui. Ke population ke 200 plus lo minimum lata. Nanglitum akemang abangke latum aphan kopilo, ke akemang abangke? Nelitum akemang abangke, nelitum akemang pu alam itum Karbi atum akemang abangke lalo, itum kaita chesonglo je, keche aso keche kebe atum aphan lapen illegal settlers atum aphan ke dak pen angton aphan plunglap nangji pusi itum abangke arnivang ta chesonglo, lalo. Kechokche abang kechokchelo, komatne akhei aphan kelang rop kali, komatne Christian ho Muslim kelang selet kalilo, tame kechokche along kedolo putangte itum abangke aron ateng pen klem nang, latum plung nang. Dokmoka along asonsi aron re pen kedo atum dolang ma? Along kaprek kaprek adim. Dokmoka along aron re pen kedo atum abangke lason ho, illegal patta kebonai pi abang do, forest land abangke ladak si theklong chot ho. Tame illegal patta kebonai pi abang dopik. Tame netum ta exactly proof abang theklong la. Tame non abang ribomlo. Lasi exactly ketheklongte komatsi laso patta kepi ma, signature kepi ma, puta photo tar-angpo, pu-akpo, ke patui la avelo, komatne jongdak jongdaklo. Hem, hem atum ne purilok te puriloklo. Thank you.